Fakte mi komencis fari ĉi tiun bicikleton dum iu mondvojaĝo kiun mi faris kun mia edzino dum okjara mondvojaĝo kaj mi esence uzis tiun bicikleton por fari plurajn aferojn simplajn do kiam ni petveturis ni havis ion por donaci al la ŝoforon unue kaj plie kiam ni loĝis kaj vivis kun unu familio mi ĉiam havis ion por donaci tio estas ia speco de internacia lingvo ĉar tuj kiam oni vedas homon kiu jes faras ion el unu draton ekzemple tiun biciklon kiun vi vidas nun mi uzas 125 centimetroj. Mi komencas la laboron je la maldekstra bremso kaj ĝi finiĝas je la dekstra bremso. Kaj do iel tio vere mirigas homon, ke oni povas vere fari bicikleton uzante nur draton kaj mi uzas nur tion, nur biciklon.